Хъырыммӕ иумӕйаг билеттыл цӕуыны балцытӕ райдыдтой абон. Балцвӕд цӕуы Краснодары ӕмӕ Анапӕйы ӕфсӕнвӕндӕгты, вокзалты ӕмӕ Анапӕйы ӕппӕтадӕмон аэропорт Витязевойы уылты. Иумӕйаг транспортон дирекцийы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ныридӕгӕн ауӕй кодтой 73 000 иумӕйаг билеты. Уыдонӕй Хъырыммӕ сты 47 мины, Хъырымӕй та 36 мины. Уый у 80% фылдӕр ивгъуыд азы ацы рӕстӕгимӕ абаргӕйӕ. Иумӕйаг транспортон дирекцийы сӕйраг директоры хӕдивӕг Данил Иванов куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Краснодарӕй фыццаг рейсӕй ныридӕгӕн ног билеттӕм гӕсгӕ арӕзт сты 54 бӕлццоны. Райсомы рейсӕй Анапӕйӕ Хъырыммӕ та 74 бӕлццоны. Майы бӕрӕгбонты рӕстӕг иумӕйаг билет балхӕнинаг сты 4000 адӕймаджы. 2008 азы та уыцы рӕстӕг аластой 3308 бӕлццоны. Кӕдӕм фылдӕр цӕуынц адӕм Хъырыммӕ, уый та уынут нӕ егъау экраны фӕрцы. Ӕппӕты фылдӕр адӕм сӕ ных саразынц Евпаторимӕ 22%-имӕ. Дыккаг бынат ахсы Ялта, ӕрхаудысты йӕм бӕлццӕтты 80%, ӕртыккаг бынатмӕ та 15%-имӕ рацыд Судак. Дарддӕр ма номхыгъд сты Феодоси, Севастополь, Керчь, Республикӕйы сӕйраг горӕт Симферополь уазджыты цӕсты уыйас нӕ хады, цӕуынц сӕм ӕрмӕстдӕр 2%. Фӕлӕ уый фенинӕгтӕ дзы нӕй, зӕгъгӕ, уыимӕ баст нӕу. Зӕрдыл дарын хъӕуы горӕт денджызы былӕй дӕрддзӕф кӕй у, уый.